kawan-kawan sekalian, kembali lagi di Vlog Dad. Jadi, hari ko awak di Padang dan ndak tahu nio manga hari ko, tapi pengen nge-vlog jo. Sarapan lontong jo susu putiah angek. Wah, lamak makan pagi ko. Kalau di Padang ko sabananyo banyak tampek yang katuju untuk nge-vlog kan. Apalagi cubo-cubo kuliner di Padang ko. Tapi alun sempat-sempat lai. Alun sempat-sempat untuk melakukan tu lai. Nah, hari ko rencananyo mancubo keliling Kota Padang. Yo, nak keliling jo ke beberapa tempat sih. Kalau ado tempat ko kulinernyo, cuboan mampir kan. Sekalian jemput adik-adik pulang sekolah. Yo. Jadi, awak pai lai mangelilingi Kota Padang. Pai jampuik adiak dulu. Deh, angek Padang eh. Halo, kawan. Awak lah ka sampai lah, ya. Eh, baok se apo, sepatu jogging di tas dulu, kawan. Lah jogging ge, kan? Awak lah baok ah, di tas ah. Yalah. Kau sampai lah. Sadangkan yang lah awak kicuah se, ah, alun tibo paja ko lai. Ma, paja ka lapiah. Tadi lah awak telepon, masih di rumah. Kawan, awak lah sampai, ha. Iko lah sampai. Bayangkan awak kicuah se, alun ado nyo lai. Apolagi awak ado baru awak telepon. Ha, tu nyo. Ha. Halo, kawan. Halo, kawan. Lamo bana awak, kawan. Bisa jo lah main dunia awak lu. Oh, Dedi ko. Halo, Ded. Halo, kawan. Eh, tahu ang, Ded, fakta ya, Ded. Apa tu? Aren tadi waktu nelpon yang pertama kali tu dia masih di rumah, wah. Jadi. Padahal udah sampai dah. Apa sih tahu nak? Ada selalu mandi lah. Lu mandi yang lah. Jadi Dedi ko awak lah kenal sejak SMP ya, Ded? Iya. Kenal di angkot. Kami sakelas dulu, kelas 1 SMP. Tapi ndak tahu rumah searah doh. Jadi pas di angkot baru tahu. Ah, samo lah rumah awak ah, semenjak tu pulang samo. Ded? Iya. Ko baru dapek saran baik dari Dedi ko. Kayaknyo diundur pai ka UNP lu. Jadi awak bakal caliak jalan yang ado di, itu jalan baru ya, Ded? Jalan baru, nah. Dan view-nyo rancak. Rancak. Kayaknyo awak harus ka sinan gitu. Oke? Oke, Ded? Oke. Awak rubah planning, Ded, Ded? Oke. Oke. Berarti kini vlog ini menjelajah jalan baru di Kota Padang. Sip. Wuh. Sip. Tuh, tu dia, tu beko tu, Ded. Tu tampek orang-orang payuang-payuang. Payuang-payuang ako. Payuang-payuang siko pindah ka ateh mungkin. Dia mungkin ateh tu dah tabang lah ya, kadang kancang amat ya, yo. Awak bakal mancaliak jalan baru Kota Padang lah, Ded. Itu bilo salasai tu, Ded? Baru? Baru bana, Bah. Baru bana salasai jalan Kota Padang tu? Salasai. Tahun 2018 ko berarti? Patang mah. Kalau ang ngecek tahun ko salasai, berarti tahun ko bara hari bana baru dang. Baru hari ko lah, baru. Tahun ko berarti, iyo, tahun ko. Iyo, tahun ko. Oh, baru bara hari. Nah, dan awak harus caliak bana tu. Apakah jalannyo rancak yo? Rancak. View-nyo? Rancak. View-nyo berarti lauik tu? Lauik. Harus cubo. Tembusnyo di ma tu? Kan naik Siti Nurbaya tu. Nurbaya. Ma tembusnyo? Tu tembusnyo Malin Kundang. Oh, gitu. Puta se liak jauah bana jalan. Kok puta se liak? Jadi, sepertinya perubahan rencana. Hari ini vlog saya, vlog Den, judulnya biko Menjelajah Jalan Baru Kota Padang. Oke, Ded? Oke. Terus cek luar. Tapi kini makan lu, Ded. Ya kan? Favorit, ah. Favorit, Ded. Makan lu. Kan, kawan? Ha, the best. Oh, barasiah mah, tulang tadi makan mah. Ko namo Jambatan Siti Nurbaya. Siti Nurbaya tu, kalau di legenda Minangkabaunyo itu, ado seorang anak dari Minang, suruah nikah jo datuak nak. Sia namo datuak ah? Datuak Maringgi. Datuak Maringgi, adat. Adat. Iyo. Oh. Kabanyo kuburannyo ado di bukik-bukik tu. Nak? Di Gunung Padang tu. Di Gunung Padang nak. Kuburan lah Siti Nurbaya tu. Oke, awak cubo caliak jalan baru ko, apakah rancak. Oh, suatu view yang sangat mantap bana ko, Det. Ah, Det. Mantap, kawan. Weh. Mantap ya. Weh. Ah, apo dah? Berorang kenapa? Baduo, kawan rekam dah, dah. Abang, kawan rekam dah, dah. Ah, Bang, masuk TV ko? Untuk ada, Bang. Bara, Cek? Parkir 10.000. 10.000, kawan. Untuk ada, Bang? Hah? Menter. Tu menter. Apa? Iyo. Parkir sajo. Sero kini siko nak. Mana, Bang? Capek tembusnyo dari Dari Muaro, Bang. Dari Muaro. Alah, thank you dah. Jadi kini ado di Pantai Mandi, dan ngomong-ngomong soal resolusi di awal tahun tadi kan pengen olahraga. Jadi tadi tu Dedi mangecek, "Bah, kau agak jogging sih, siko." Mantap sih. Oke, jogging, siap. Jogging, kawan? Yo, kawan. Jogging lah, kawan. Sepatu lah, doh, ah. Ah, apa sepatu, Dan? Apa sepatu, ah? Kawan, oke, sepatu, mana satu, Dan? Mana satu, Dan? Nah. Kami jogging dulu. Wuh. Jadi kami habis jogging. Alhamdulillah, talok ciek putaran. Ciek putaran pantai, yo, pantai kadang, ah. Waduh, kawan. Waduh, adang. Pak Haji Lapak, aku caliak, Pak Haji Lapak, lari ke sana, Haji Lapak, lari keluar. Iko Kota Padang baru, apalah, secuil Kota Padang yang baru awak kelilingi. Ya, alhamdulillah, dapek tampek baru. Maksudnyo, Kota Padang ado, yo, jalan baru lah gitu untuk menuju tampek Aia Manih. Ah, tampek Aia Manih, tampek Pantai Aia Manih gitu. Sebelumnyo jalan Pantai Aia Manih itu memang agak susah, jadi lewati bukik-bukik, kini gampang. Tapi kini, mungkin PR-nyo untuk yang menjago kebersihan di wisata Pantai Manih, tolonglah dibarasihan gitu. Masih banyak sarok-sarok gitu. Tolong pondok-pondok itu barasihan lah gitu. Kalau yang nak rancak-rancak terpotong gitu. Oke, itu salah. Semoga suka kawan-kawan sadoalahnyo. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Subscribe-nyo. Dukung terus konten kreator Minang, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.